Saluton al ĉiuj, jen Vanege kaj... Jen Vincent, saluton! Jes, eklaj ni estas nun en Esperamondo. Esperamondo, por tiuj kiuj ne scias, estas servilo de Minecraft en Esperanto. En tiu epizodo, ni vizitos la lokon, kiu troviĝas dekstre aŭ maldekstre de tiu arbego. Ĝi estas loko plena je floroj, kaj ni montros ĝin al vi. Yes, ni trovis tiun lokon de tiu arbo lastfoje kiam ni registris kune, ĉu ne? Yes. Ni povis vidi ĝin de la sub la pinto de la arbo. Yes. Kaj jes, devas esti tie, ĉar estas dekstre de tiu lavofluo. Yes. Kaj fakte tio estas tre danĝera, ĉar mi fakte iam mortis. Do en unu el miaj epizodoj mi diris ke mi mortis en lafo. Prave. Kaj tio okazis en tiu lafo. Ah, okej. Ĉu vi jam volis viziti la floran lokon antaŭe? Aŭ ĉu vi simple hazardes ici? Yes, fakte mi volis viziti la lokon por vidi ĉu estas multe da aferoj por filmi. Do jes, prave estis multe da aferoj por filmi. Kaj kiam mi volis foriri, mi falis en tiu lafon. Okej, nu feliĉe vi denove havas novajn ekipaĵojn danke al la aliaj ludantoj de ĉi tiu servilo, ĉu ne? Vi estas ege afablaj. Prave. Do, jam estas sur la pinto. Wow, estas jam neĝo ĉi tie. Tamen mi ankoraŭ ne vidas la florojn. Do, mi supozas... Mi ja povas vidi ilin. Oh, vi povas, jes, vi povas iomete. Mi devas proksimiĝi al tiu lafo, sed mi devas eviti ĝin. Jes, estu tre zorgema. Do kiel ni faru? Ĉu ni iru suben? Mi povus konstrui etan ponton, sed mi ne havas blokojn, do tio ne funkcias. Bone. Mi rekrimpu. Jen, multaj florojn. Ah, bele. Multege da florojn. Yes, wow. Fakte, ĉu tio estas natura? Mi ĵus volis demandi tion. Mi pensas, ke estas ja estas natura, ĉar se mi bone memoras, ja ekzistas tia... fakte. Ja ekzistas tia biomo, sed... Fakte estas tritiko ĉi tie, kaj mi ne pensas, ke tio okazas en tiaj biomoj. Yes. Eble ja estas... Iu trovis tion kaj decidis loĝi apud ĝi. Eble, jes. Tio estas bona ideo, ĉar tiuj floroj estas tre belaj. Estas tiuj koloroj. Tiuj floroj estas vere belaj. Jes, mi povus preni kelkajn el ili kaj fari donacojn. Ĉu eblas kreskigi florojn, do havi novajn florojn el jam ekzistanta floro? Mi ne scias, mi pensas, ke ne, ĝi ne funkcias kiel Animal Crossing. En Animal Crossing oni povas fari miksaĵon de floroj, sed en tiu ludo Minecraft ne pensas vere temas pri floroj. Ĝi estas pli por konstrui aferojn. Wow. Estas vojo. Yes. Oh, tio estas floro de via lando. Yes. Kelkaj homoj nomas min la nederlanda tulipo de tempo al tempo. Ah, tulipo. En tiu grupo ni ĉiam havas nomon de floro. ĉar mi estas nederlandano, verŝajne, simple. Yes, kaj mi estas franco kaj neniu nomas min. kio estas franca floro? O, estas domo, jes. Eble estas ŝildo. Mi trovis ŝildon. Okej. Ĝi estas... La domo ne estas nomo. Ne, fakte estas domo. En ĝi. Ne, mi ne trovas nomon. Okej, ne. Sed tio estas tre danĝera loko. Imagu, li foriras de lia hejmo, estas la mateno, kaj li vidas. Kaj li falas. Blao. Eble tial estas akvo tie, por ke tiu ne mortos. Prave.
Estas aliaj strangaj aferoj tie. Ĉu vi povas vidi? La purpuraj, nu, ne vere estas arboj, sed mi jam dekstre. Jes. Tiu strangegaj arboj. Mi ja konas ilin, se mi ne scias kio ili estas. Ĉu vi volas viziti la domon? Mi sekvu vin. Oh. Bonvenon, Adeo. Oh, eble tio estas la domo de Adeo. Mi kredas ke Adeo estas Hanso, kiu loĝas en Parizo. Mi fakte neniam renkontis, tio estas bedaŭra. Ĉu estas franca ludanto de la servilo, ĉu estas alia homo kiun vi... Nu, mi Adeo estas... mi konis lin per Twitter, fakte. Ah, ok. Verŝajne estas la... jes, estas bela vido ĉi tie. Ja, vere estas. Ĝi la vidon. Jes, mi ja ĝuas ĝin. Mi povas vidi multajn bestojn kaj plurajn rikoltaĵojn. Ĝi vere estas belega loko. Mi ŝatus loĝi tie. Jes, ankaŭ mi. Kaj kio estas tio? Ĉu estas parto de flago sen la flago mem? Oh, mi fakte ne estas sufiĉe sperta en Minecraft. Mi fakte vidas tion de multe da tempo, sed mi neniam zorgis pri tiu afero. Verŝajne mi devus. Ok. Sed nun estas eta problemo, estas la nokto. Mi devas trovi liton. Ah, jes, mi havis liton kun mi antaŭ iom da tempo, sed mi ne plu havas. Iru suben de la domo. Estas... estas aferoj. Ups. Estas manĝaĵoj. Multe da manĝaĵoj. Oh, mi trovis liton. Ah! Grandiose. Mi trovis liton. Ok, do. Estas nur unu lito, bedaŭrinde. Ne gravas, vi rajtas dormi. Sed vi tute ne dormis. Ĉu vi ne estos tro laca? Nu, mi dormis antaŭe en mia... Uf, ĉu estas danĝera. Domo, en... kaj en... danĝera truo. Ne... Oh! Jes, nu estas akvo, do oni ne mortis. Hej, saluton. Mi vizitis vian domon por Kan, mi vidis ĝin. Survoje fakte mi vidis la... Vincent, ĉu vi povas respondi al la por Kan? Ah. Ah, mi estas sufiĉe profunda, ĉu ne? Oh! Wow! Oh, ĉu Wow. Wow. Momente mi pensis ke ni estas en la stacidomo, sed ne, ĉu tamen? Tio estas mirinda, mi pensis ke tio estus normala minejo, sed ne, ĝi fakte estas grandega mapo. Eble ĝi estas la plej granda mapo de Esperamondo. Oh, wow, do kie ni estas? Oh, estas ne perfekta mapo ĉi tie, sed... Oh, mojosa. Kaj tio estas la domo de Lawrence, ĉu ne? Tiu oranĝa. Mi ne bone scias. Mi pensas ke li estas... Mi pensas ke jen... ĉi tie estas la... komencejo. Ĉi tie... pensas ke li estas ĉi tie. Tie estas la fo. Oh, jes. Jes, do ni iris... ĉi tie. Do estas logike ke en la mapo oni povu vidi la ĉefan vilaĝon. Kaj la lokon kie tiu afero troviĝas. Jes, tio helpas al homoj trovi ĉi tion. Tio estas vere granda. Eĉ se ili ne scias kie ni komencis. Do estas franca flago, do mi nun preskaŭ certas ke estas la domo de Adeo. Aŭ, do tiu laboris multe. Ah, jen Lawrence, kiu mi primaris. Mi estas ege kontenta. Jes, do eĉ ne kiam vi antaŭ esploris ĉi tiun lokon antaŭe? Jes, mi fakte ne vizitis tiun lokon, ĉar mi pensis ke ĝi ne estus interesa. Sed mi, dankon al mia kuraĝo, mi trovis ĝin en tiu video. Do, estas mesaĝoj de aliaj ludantoj. Jes. Elegan domon, mi tre ŝatas ĝin, belaj florojn. Lorenz Eduard, kaj mi ŝatas la domon, kritimo vulpo. Mi ne havas ŝildon, do mi ne povos lasi mesaĝon.
Tio Windy. Mi havas nur unu, sed vi rajtas Okay. uzi ĝin. Jam. Mi ne scias kion diri. Via domo estas mojosega. Ne mojosega. Nun homo diras malaĉa. Mi devas ŝanĝi Ah, tion. ok, mi ne scias Jes. tion. Mojosa estas eksa vorto nun. Via domo estas malaĉega. Kaj mi metas vanege kaj Vincent. Yes, mi konsentas. Ove, ne estas sufiĉa spaco por mi kaj vi. Ah, Vanege Vincent. mi povas esti Mi. vin. Oh ne, tio Vin. estas alia vorto en Esperanto. Ok, tio bonas. Ĝis revido, tio estas la foriejo. Kaj ni povas eni aliajn florojn. Ĉi tie estas multe da fotoj. Jen estas ŝildo kun la teksto "Eliro domo de Adriano". Ĉu tio povas esti adio, Adriano? Adeo, Adriano, se ne la sama afero. Verŝajne, ja. Oh jes, certe tio estas la fofluo kiun mi vidis en la pli granda mapo ene. Do bone. Estas multege da floroj. Mi volas daŭre viziti, mi ne estis tie. Oh, ĉi tie ni komencis, do ankaŭ ĉi tie estas enirejo, kiun ni antaŭe ne trovis. Bone. Do estas la arbofalo de la domo. Kaj bon, iu esploris tiun lokon. Ah, jes. Volas vidi la arbon. La strangajn arbon. Oni ne povas detrui florojn per salti sur ĝin, sur ilin, ĉu tamen? Tio bonas. Tio bonas, ĉar floroj estas bonaj aferoj. Jes, do ne funkcias kiel farmbienoj. Ne plu estas floroj ĉi tie, tamen estas tiu stranga minejo. Estas enirejo. Ah, jes. Eble ĝi estas la minejo de Adeo. Verŝajne ĝi estas. Ankaŭ la bloko estas stranga. Mi memoras vidi tiun blokon. Ĉu tio ne estas la sabla ŝtono, ĉu tamen? Ne, tio aspektas malsame, mi pensas. Ĉu? Ah, estas vojo suben. Ŝajne ne restas multaj aferoj. Estas kelkaj floroj ĉi tie, sed krom tio mi vidas nenion. Ok, ups. Mi kontrolu la enon de la minejo. Verŝajne ne estas tre interesa, sed... Ok. Wow, tio estas tiom bela. Granda arbofalo kun floroj ĉie. Ĝi vere estas la eble unu el la plej bonaj lokoj. Wow! Mi vidis la pendigitajn ĝardenojn. Ha, kian ĝardenojn? Pendigitajn? Ah, ne. Mi konas ĝin. Do, estas pendigitaj ĝardenoj. Mi fakte finis tion antaŭ kelkaj epizodoj. Ah, jes, mi ankoraŭ ne spektis viajn plej lastajn videojn. Jes, estas belega loko. Ĉu estas io interesa en la minejo? Nu, fakte, ja, estas portalo al la end, la fino, tiu speciala dimens. Jes, sed mi ne iru tien. Ne nun, almenaŭ. Mi nun estas malantaŭ la domo de Adriano. Ok. Nu, mi pensas ke estas ĉio en tiu loko. Yes. Ne plu vere estas konstruaĵoj post tio. Nu estas torĉoj. Sed ni estis feliĉaj ke ni povis trovi tiom da saluton, tiom da ne atenditaj aferoj. Yes, vi estas ege kontenta. Tiu mapo estas mojosega. Yes, vere. Kaj ni povas vidi la arbegon de ĉi tie. Oh, kaj estas boato. Kaj estas tiu ŝaltilo por fari novan akvofalon. Yes. Kaj eble Adriano iras suben per boato.
Sio se nasi am dangeva. Yes, mi timas che ti ho detrui detruos la flora in citi se Ok. versane Vi pensas che estas foda momento por fini la video? Oh ve, estas telefon voco. Ah, Oh, yes, mi pa povas pa, audi tu. din tiam. Ta ta ta. Ekvenas. Patrino! Okay. Nu, ok. Do, dankon, Vincent, tio estis granda plezuro por mi fari videon kun vi. Ne dankende. Ne dankende. Mi ŝatas uzi ne dankende lastatempe. Oh, finfine estas mia patrino. Ah, Ok, do, dankon al vi, spektantoj, kaj ĝis! yes, dankon al ĉiu. Ĝis.